Nisoenggipa sakantikon North East Media Hub-ona rimchaksoa. Da·alni koborrangko aganatna skang katta bichongrangko aganatenga. Shangpliang NPP-o napna miksongenga ine agananiko BJP MLA J Gala, employment policy-ko ra·gatchina dabie HNYM re·joma, USTM-ni skugipa convocation-ko ong·atanga, Assam aro Meghalayani sima jolo tom·tompilaniko ra·bana Karbi aro Jaintiani chatro dolrang tom·e chanchirimanga. Assam a·doko chi bana ong·anichi sak 3,41,000 manderang neng·nikaniko chagrongtoka. Manipur a·dokni biap damgnio gogrikanichi sakgittam so·otako man·a. Anga Chino CH Marak, da·o koborrangko sulsul parakatenga. Meghalaya a·dokni gitcham MLA aro BJP-ni dilgipa HM Shangpliang National People's Party-o napskana miksongenga ine kobor on·aniko Bristibar salo BJP MLA aro Meghalaya a·dokni Cabinet Minister AL Hek jegalataha. Hekni parakatani gitade ua Budbar attamosan Shangpliangko grongahachim aro uni NPP-o napna miksongenggipani bidingo ua mamingkoba janapjahachim. Shangpliangna show cause notice on·na miksongenggipani gimin sing·skaon, iako party-ni gitasa jako ra·anggen ine Hek parakataha. If the other party is for confirming, but BJP, there's no information to me at least to the BJP. What did he say to you? No, we just sitting and discussing with Pa Shangpliang. Yesterday also he was with me only. So did you discuss about him going to other party? He have not told me anything to go to any other political parties. Re·baenggipa bilsini Lok Sabha election-o susani gimin janapatskaengon, da·o dipet uamang party-ni gita chanchirima dongkuja, aro election-o susani giminde ma·mongni dilgiparangsa chanchirongani gimin uamangni gisepo candidate-ko mingani giminba ma·sikuja ine BJP MLA parakataha. Indake ong·genchimoba BJP-ara National Party-sa ong·ani gimin Lok Sabha election-o BJP Shillong aro Tura constituency damgnion susana nanga ine Hek aganangskaha. BJP has contested in all the Lok Sabha election in Shillong, at least in Shillong seats. So Shillong seat this time also the BJP is going to set up the candidate, and also I'll request that all the seats should be contested. Meghalaya a·doko employment policy-ko ra·gatchina aro private company-rango 80% kamko joltangni manderangna on·china dabie Bristibar salo Hynniewtrep National Youth Movement dol Mot U Kiang Nangbah Point-oni Jaiaw-o ong·atangaha. Jinma re·jomaniko dakna skang HNYM-ni member-rang Shillong Civil Hospital sambao donggipa Mot U Kiang Nangbah-o jinma asonge jingjengataniko dakangchengaha. Iani ja·mano Mot U Kiang Nangbah Point-oni a·bachenge Lumsurvey, Umsohsun aro Motphran gita jinma re·jomange Jaiaw-o matchotataha. HNYM-ni President Louis Totongni kobor ra·timgiparangna parakatani gitade, a·doko employment policy-ko ra·gatchina gita uamang 2022 bilsini July jaonin dabiengachim. Aro Meghalaya a·doko private sector unit-rang bang·en donggenchimoba, a·dokni chadamberang ia company-rango kamrangko ka·e cha·na cholrangko man·tokjaengachim. Haryana, Mumbai, Punjab aro uandakgipa gipin a·dokrangode kamrangko ka·e cha·anio neng·nikanirang dongjana gita private company-rangon 70 ba 80% kamrangkode joltangni manderangna dona, indiba Meghalaya a·dokode iandake private company-rango joltangni manderangna biaprangko on·jaengani a·sel chadamberang kamrangko ka·e cha·na cholrang dongjaenga ine HNYM-ni President parakataha. Indake ong·engon iani bidingo uamang September-ni 4 tariko a·dokni skotong minister Conrad K Sangma baksa tom·e agangrikanggen ineba Totong parakatskaha. You see, here in Meghalaya, we have so many PSUs here, like a cement factory and all industrial estate in our state. But there is nothing that benefit our local youths here. We have inquiry all the PSUs in our state, but nothing is benefiting to our people. So that's why we saw that even the central government didn't have that national employment policy. So we saw only in Haryana and Mumbai, Punjab and other states, they have allotted 80% or 75% the job reservation in private sector. Meghalaya a·dok sorkari Chief Minister's E-Championship Challenge-ko gisik nanggipa entrepreneur-rangna aro uamangni changa sapanirangko chu·sokate tangkamgipa business-ko bikotanio dakchakna miksonge a·bachengataha. Chu·sokgipa ong·nasikgipa entrepreneur-rang gital changa sapanirang ba gital gadangni enterprise ba business dongode, E-Championship Challenge-na bimingko on·e Prime-ni Jasku Incubation Program-o bakko ra·bo. Man·anirang aro namgnirang. Top 50-o seakako man·gipa entrepreneur-rangna ka·mao on·sogimin man·anirangko man·gen. Grant, Top 25-o seakako man·gipa tangka gong lak 2 aro top 50-o seakako man·gipa entrepreneur-rangna tangka gong lak 1-ko man·skagen. Certificate a·dokni sorkari aro IIM Calcutta Innovation Park-oni gamchatgipa certificate on·kanggipa agan ku·patiani, industry-ni gimin name ma·sigipa manderang baksa dringnan sakprak agangrikani cholrang, jean entrepreneur-rangko uamangni kam ka·anina re·dilgen. Training ba skie ra·ani. Namnamgipa bootcamp training-rang aro workshop-rang donggen, jean entrepreneur-rangko tangkamgipa aro dal·roroenggipa business rikanio nangchongmotgipa changa sapaniko man·na dakchakgen. Tangka man·ani chol, mikkangchi PRIME-niko tangka man·ani cholrang jekai grant, loan, venture capital aro gipin cholrangba gnang. Marketing, tarigimin bosturangko a·doktangosan ong·aigija a·song gipinrangchinaba palna dakchakgen. PRIME Hub-o indin kam ka·chakani biap. Tura aro Shillongo PRIME entrepreneur-rangna indin on·enggipa kam ka·chakani biapkoba on·gen. Packaging aro marketing-na dakchake on·ani, bang·a nanganirangko dakchake on·ani, jekai logo tariani, website tariani, badingchiba lao pala aro breani hisapko skie on·ani, aro business-ko sorkari baksa biming segatani. Niksengatna dakchakani ba networking, bilakgipa niksengatani ba nang·ni business-ko gipinrangna u·iatani, sepang aro a·gimikna social media-ni bilchi niksengatani cholrang. A·dokni chu·sokgimin entrepreneur-rang baksa nangrimgrike kam ka·na cholko man·gen. PRIME-ni seokako man·giparang Startup 2.0 bakko ra·na cholko man·gen. PRIME-ni Just Pre-Incubation Program ong·mitingo gisiko nanggipa aro on·kange kam ka·enggipa entrepreneur-rangna a·song ge·gipinchi re·niani ba exposure visit donggen. Je entrepreneur-rangan top 50 ka·ma ong·genchim, uamangna Pre-Incubation Program-o bakko ra·na cholko man·skagen. Sawarang bakko ra·na man·gen? Skanggipa, bakko ra·na gita India a·songo songdongkamgipa aro Meghalaya a·doko atchikapgipa ong·na nanggen. Gnigipa, Meghalaya a·doko bading chiwalaniko dakenggiparang ong·na nanggen. Gittamgipa, nang·ni business-ni skanggipa tangka man·ani sakkiko mesokna man·na nanggen. Brigipa, nang·ni product ba service gipinrangoni bilongen dingtangmanchagipa aro a·dokni manderangna kam ka·na cholko bikotna man·gipa ong·na nanggen. Bongagipa, nang·ni business bilsi 6-na batna nangjawa. Da·on apply ka·bo, www.primemeghalaya.com/cmecc. Application ba biming segatani bon·kamgipa sal 15 September 2023. Talbate uina chingko iano ja·rikbo. Nang·ni gitalgipa business-ko rikbo, an·tangko aro Meghalaya a·dokko teng·suatbo. PRIME-ni Jasku Incubation Program-o seokako man·bo aro chinga na·simangni business-ko nama gadangona ra·dona dakchakgen. University-ni Vice Chancellor-rang, Minister-rang, a·song gipinni baltigiparang, institute-ni dilgiparang aro a·dokni bang·a gipin niksenggipa dilgiparang gimikni dongpaanio Ri Bhoi a·jani Khanapara 9 Mile-o donggipa University of Science and Technology Meghalaya-ni skugipa convocation-ko Bristibar salo ong·atangaha. Salni program-ko a·dokni Governor Phagu Chauhan aro USTM-ona sokbagipachi dakdilangaha. Aro ia tom·anio university-o poraigipa gimik sak 1655 graduate-rangna degree-rangko on·tokaha. Jeoni sak 13 scholar ba skia man·giparangna PhD degree-rangko, sak 669 chatro chatrirangna postgraduate degree-rangko aro sak 972 chatro chatrirangna undergraduate degree-rangko on·angaha. Uandake UAE-oni EFS Facility Services Group-ni CEO Tariq Chauhan, New Delhi-ni National Secretary of Shiksha Sanskriti Utthan Nyas, Dr. Atul Khottan aro Meghalaya Private Universities Regulatory Board-ni Chairman gitcham L. Roimangba Governor-ni jakoniko Honorary Doctor of Literature upadhiko ra·chakangtokaha. Ia tom·anio Assamni Education Minister Dr. Ranoj Pegu, Meghalayani Arts and Culture, Social Welfare-ni Minister Paul Lyngdoh, dingtang dingtang gadango poraie chu·sokgiparang aro bang·a gipin dilgiparangni mikkango chadenge aganprakangaha. Uandake New Delhi-oni sokgipa Professor Santishree D. Pandit convocation-ni gimin jinmana aganprakangskaha. Meghalaya aro Assam a·dok damgni chipakni sima jolrango songdong a·chaenggipa Pnar aro Karbi jatrangni gisepo mikneng mikbugrikani aro kajia nanggrikanirangko tom·tomatpilna gita ja·kuko de·chakatenba Karbi Students Association aro Jaintia Students Movement dolgni tom·e chanchirimaniko Bristibar salo Karbi Anglong a·jani Dipuo ong·atangaha. Jatgnini gisepo ia nangchongmotgipa tom·aniko ong·atanian Assamni West Karbi Anglong simachipak songdonggipa aro Meghalayani West Jaintia Hills a·jachipak songdongenggipa jatrangni gisepo mikkangchi meli nangrime dongna gita ku·monge chanchirimaniko dakna ja·ku de·aniko mesokani gita ong·enga. Ia tom·anio dolgni organization-rangan Students Committee for Peace Initiative-ni bimingko donenba ge·sa Peace Committee-ko songna gita tik ka·angtokaha. Aro mikkangchi jatgnini gisepo ong·ronggipa dingtanggrikanirang, ma·sisretgrikanirang, chona mamlani gimin kaje ong·anirang aro gipin mamlarangko man·chape uamangni gisepo dingtang dingtang meligrikgijanirangko namatna gita ia committee kamrangko ka·anggen. After joining ICFAI, my faculties, they have trained me so well. I have gathered immense knowledge and confidence. The ICFAI University has given me opportunities, skills, and experience to make myself capable of where I stand today. In UG programs, we offer BBA, BCA, BCom, BTTM, Economics, Political Science, Education, and English. For PG programs, we have MBA, MCom, MCA, MA English, Political Science, Education, Garo, and MSW. I'm a student of tourism. I'm a student of management. I'm a student of social work. I'm a student of IT. I'm a student of humanities from ICFAI University Tura. Kosakbatao donggipa Arunachal Pradesh a·doko mikka chimarang kragitan waenganichi Assam a·doko chi bana ong·e skani obostarang namjabatroroaniko nikna gita man·engon a·dokoni dam 22 a·jarangko chichi mriptokahanio da·o dipet 3,41,000 manderang ia obostao neng·nikanirangko chagrongtokenga ine koborna parakataha. Assam a·doko chi bana ong·anichi da·o dipet sak 15 manderang siangaha aro ia obostachi Barpeta, Biswanath, Chirang, Darrang, Dhemaji, Dhubri, Dibrugarh, Goalpara, Golaghat, Jorhat, Kamrup, Kamrup Metropolitan, Kokrajhar, Lakhimpur, Majuli, Morigaon, Nagaon, Nalbari, Sivasagar, Sonitpur, Tamulpur aro Udalguri a·jarangoni gimikgimang sak 3,40,937 manderang da·o miting neng·nikanirangko chagrongtokenga. Koboro parakatani gita mija Mongolbar salona kingking bang·bata manderang neng·nikanio ga·ake namjabatgipa obostako chagronganggipa Lakhimpur a·jao chirang da·ode aditan rokangpilaniko nikna man·aha. Uandake Assam State Disaster Management Authority-ni parakatani gita Majuli aro Morigaon a·jarango Brahmaputra chibimani dal·anichi chi bana ong·anirang gipin a·jarangona bate bilongbatangskaha. Batanggimin salgnini gisepo Manipur a·dokni Bishnupur aro Churachandpur a·jarango gogrikanichi sakgittam manderang so·otako man·aha aro sak 12-na baten manderang sakhinanirangko man·tokaha. Kobor on·ani gitade batanggimin salgnini gisepo Bishnupur aro Churachandpur a·jani simarango gogrikanirang bilongbatangaha aro ian dake gogrikanichi sakgittam manderang so·otako man·e bang·a manderangan sakhinanirangko man·na nangtokaha. Ia jolrango gogrikani ja·man Naran Sena jolrango sipai dolrangko bang·bate donataha ineba kobor on·aha. Ia a·sel ong·ani ja·man sipai dolrangoniko ra·seke ra·anggipa silchidarerang, gulirang aro bilakbegipa bomarangkoba sipai dolrang man·aha. Iarangsan da·alni koborrang, nisoanina na·simang sakantikon mitela. Na·simang gital gital koborrangko niksona aro knasona sikode www.hubnetwork.in website-ona re·ange kule nina man·gen aro na·simang Google Play Store aro Apple App Store-oniko Hub News app-ko download ka·e gitalbatgipa koborrangko knangna aro nina man·gen. Unigimin na·simang gital koborrangko man·sona sikode ia app-rangko download ka·e jakkaltokpabo. Na·simangni nianichi aro share ka·anichi Hub News-ko dakchakani ong·skagen. Sakantikon mitela.